Boss ha. Kuya Boom, nangyari siya Kuya Boom. Patak ako yung boom. Ayun yung abisala ako. Party raw abisala, kuya engineer. Kuya da, pasuyo ako FK ata. Okay na kayo? Tara, red. Red po. Tara nga tayo, lazy, Uy, city kayo pa yun. Angat lazy, boss, Pakil po, lazy. Pakil po agad ako, lazy, boss. Lazy. Kaya pakil po agad. Kaliwa. Galing solar na lang, boss. Galing solar na lang po. Kaliwa. Kaliwa po, left side nyo. Left side. Okay, kaliwa pa to, hitar na lang kailangan yan. Hitar na lang po kailangan. Road pa. Kaya pa dyan, kuya, base na. Hello? Base na. Base. Kapit malaki. Engineer FP ba kayo? Kuya daw, yung mga kasama nyo, di nyo pinaparty. Base mo po ah. Sabi pag ako ng mga tol ah. Ngayon lang yan gumalaw ya. Okay na. Huwag kayong mag-fail pagka AFK para makisagad lahat tayo. Okay na, tara, red. Tara nga tayo, lazy, boss. Angat po, lazy. Linis agad dito, lazy, boss. Linis agad, lazy. Pakil po agad ako. Slide, hawak ko na yung slide. Papakati na lang po. Slide po, hawak na yung slide. O mana is pa, kaning kanan. Galing right po, right. Okay, base. Pagka ganun mga tol, pets, bobo ka pa rin eh. Pagka ganun mo ng grass, angat ka ng road muna. Okay, base po. Gigil. Pagka angat ka, naki-steady na kayo sa grass eh. Hirap lang mo base. Angat ka ng road pre, tsaka nyo babalikan. Araw-araw na tinuturo eh. Okay na. Tara, red. Angat agad, Lesky. Angat. Diretso muna sa road, boss. Tsaka nyo babalikan. Hindi yung bababad kayo sa grass. O tingin, likod. O patiin na. TN. Second DB. TN po, second DB. TN. Makinig po. Second DB na po. Road na po. Second DB na po. Push po. Second DB, boss. Second DB po. Road. Road pa, pre. Road pa. FPS lang po sa road. FPS po. Road side. Roadside po. Likod pa. Meron pa likod nyo. Likod po. Galing na SG. Likod. Okay, base. Base po. Okay, harap lang base. Ice puta. Okay na. Tara, red. Angat agad, lazy, boss. Angat, boss. Angat. Lazy po. Hanggang second DB side, pre. Okay, pakala ko na salong. Pakala ko na salong, pre. Atak na. Pakala ko na salong, pre. Ubus na. Likod na lang po. Galing second DB ng tol. Galing second DB na lang. Right. Wag pakila ko yab. Galing po second DB. Kanan. Road pa rin. Road. Okay, base. 9 kills na lang yan. Di pa kayo na silip. Okay, base mo. Hold lang base. Sabi lang pag ako ng mga tol ah. Drop lang base. Asan yung bahay? Sali mo pa yads. Asan ba? Okay na. Tara, red. Tara, angat, Lesky. Angat po agad. Ito, going mid, boss. Tulak agad sa long. Salong agad. Tulak po agad sa long. Long po. Likod pa. SG slide. Konti lang to. SG slide, makinig. SG slide. Pakilagad ako. SG slide po. SG slide, pre. Pakil po ako SG slide. Baba kayo, lazy lang. I-recover na lazy. Reba. Okay na, mid. Mid na, galaw, mid po. Push pa mid, pre. Push mid. Tawid pa hydro, boss. Tawid pa hydro, tol. Hydro. Abante hydro. Hydro side. Recover agad, pre. O galing pa thermal, lempi. Galing lempi, kanan. Lempi side. Right po. DB po. Ay pa thermalin, pre. Thermalin. O, likod naman po, hydro rin naman. Likod naman po hydro rin. Likod. Tingin likod, boss. Tingin po likod, boss. Likod. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, recover lang base. Base, mabula mo, base. Sabi lang pag ako ng mga tol, ah. Base po, hold lang base. Okay na lahat. Damage nga Kuya Boom. Okay, wait lang po, hold lang base. Tara, red. Angat agad, lazy, pre. Angat.
Angat agad Leslie, pre. Bilis. Galing mid, pre. Harap po, galing mid. Nagyan yan. Harap po, galing mid. Lumabas kayo ng grass. Tulak sa road, pre. Road po. Tapal na road, pre. Tapal na road. Road na lang, pre. Long na lang, oh. Serve breaks na lang, pasag na cartels, pre. Serve breaks na lang po. Serve breaks po. Road pa rin. Road side. Pa road. Abante road, pre. Abante road. Will lang po siya man. Okay, pawil po siya man. Pawil. Kaya pa, pre. Right. Pamala pa ka dyan, ano, Leng. Yung sa pa base na. Buhay pa. Lock sila. The jobs, boy. Sige, sa tayo base, pre. Set. Base nga. Okay, base nga. Tara, red. Ang tayo solar, boss. Solar muna. Bilis sunod, TT. Solar muna. Dali, solar muna. Sige, solar muna. Tawid muna. Huwag kayo matakot. Tawid muna. Tawid po. Likod enin, boss. Likod enin. Kinaawat ko, tol. Likod po enin. Pakil na lang. Likod enin. Likod po enin. Pakil. Likod enin. Okay, base. Sama base. Hold lang base, pre. Sama base. Recover lang po. Sabi lang pag ako na mata, hold lang base. Rampa miss lang po. Rampa miss lang. Tara, red. Angat agad, Leslie. Tulak agad solar. Bilisan nyo, malilikon kayo. Solar agad. Ignore yan, Leslie. Solar muna. Tawid muna. All team solar, pre. Okay, solar muna lahat, boss. Solar. Okay, solar po. Tingin likod, tol. Tapal likod, boss. Tapal likod, pre. Tapa lang. Walang pupush. Tapa lang, pre. Walang pupush. Tapa lang. Okay, tapa lang po. Plate lang, boss. Plate. Tapa sa road. Kalawa, road. Road na. Pupush sa inyo, Leng. Road. Road. Okay, pa. Road side. May galing pa enin, ha. Likod naman po. Enin. Likod niya po. Enin po. Likod. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo, base. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. Okay na. Tara, blue. PLDT. Tara, baba, obal, boss. Obal. Ito muna, tol. Notorious muna. Saan pumunta? Wala. Solar na. Bana. Okay, solar po. Leslie, ha. Andito, boss, nakatalikod. Solar, nakatalikod, boss. Solar, boss. Nakatalikod po, solar. Pakil po, agad. Pakil. Oh, stop po. Solar lang, boss. Tingin likod. Likod, FPS. Tingin likod, pre. Ganyan naka-geno, nakatakpan ni Dick. Likod po. Tingin pa ng galingan. Likod. Galing inin na lang, boss. Galing inin. Likod po, galing inin. Balik. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang, base. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. Base. Sabi pag okay ng mga kuya. 3 seconds. Okay na. TSO. Ilang seconds pa yan. Ayun na. Tara, red. Angat, Leslie, boss. Angat. Gagawing solar, pre. Solar agad. Solar. Ignore solar, pre. Solar. O, balik, Leslie. Yellow batch. Balik po. Yellow batch. SG slide pa. Galing solar. SG slide pa, pre. Likod. Pinabalik ko na kasi kayo. Inaabol nyo pa rin yung cartels, eh. Pinabalik ko na kayo, pre. Okay, base po. Para kayong tanga. Dire-diretso pa rin kayo. Nakakarinig na nga kayo, eh. Okay, harap lang base, ha. Base mo. Hold lang base, pre. Pinabalik niya, eh. Seconds. Base. Okay na. Bilis. Ba't ba naiiwang ka? Tara, red. Lawa muna. Atras mo na lawa. Sabi nga kaya, Atras mo na lawa. O, balik sa portalan. Balik pinanggalingan, boss. Balik po sa portalan. Balik sa pinanggalingan, boss. Balik sa portalan. Balik agad, boss. Kaya pakil po. Baba lang tayo, tol. Dito na sa grass. Baba lang. Hold lang po, baba, pre. Recover. Dikit sa party, tol. Dikit sa party agad. Okay, natrangat na Leslie. Angat. Leslie po. Patuloy, pre. Clashing dito. Patuloy po. Angat po, Leslie. Patuloy. Tulak po. Pati inside. Inside pa. TN. Kuha road. Uy, angat na. Angat po. Tingin likod. Grass naman. Grass. Giwi lang po siya man. Grass po. Grass side, pre. Grass side. Pag-grass po. Grass pa. Kaya pa dyan, kuya. Base na. Base na. Okay, base. Base po. Recover lang mo, base. Hold lang base, pre. Saan po? Okay na kayo? Lapit sa blue. Lapit. Tara, pasok. Babagad, obal, please. Obal, susunod yan, pre. Babagad, obal. Obal po. Okay, obal lang, pre. Obal lang po. Kaman ko. Wait lang po.
Oval lang command ko, tol. Oval lang. O, tara, baba na, baba. Okay, baba, solar, pre, baba, solar, boss, baba, solar. Baba, solar, pre, baba, solar, tol, baba, solar. Okay, tulak po, linis agad. Okay, baba, solar, pre, okay, pakipush. Okay, linis po, okay, will po shaman. Okay, dalawa pa, tapal pa sa road, midpoint, pre. Tapal pa sa road, midpoint, tapal sa road. Payag, subukan na sa front, tapal sa road, pre. Tapal sa road, road. Road pa po, road pa. Okay, kaya pa road, pre. O, kanan naman, solar naman. Pa solar. May likod pa kayo, ha, may likod pa icon. Likod na po, icon palikod, okay, base. Yan, recover lang mo, base. Walang base. Sabi lang pag-gawa ng mga tol, ah. Okay na lahat. Tara, red. Angat agad, Lesi, boss, angat Lesi. Di angat kay Lesi, patuloy tayo. Tulay agad. Blaze, susunod yan. Tulay po agad, boss. Tulay po. Wag nang bumaba. Tulay po. Wag bumaba. Tulay. Wag bumaba. Tulay po. Sinabi ko na, tulay lang, pre. Tulay lang. O, tara, mapatay, Lesi. Tara, baba na. Lesi slide. Lesi slide. Gip pa ka na po. Lesi. Tulak, Lesi, pre. Gil, Lesi po. Abanda, Lesi, boss. Gilo, Lesi po. Gip, pakil. Solar naman. Solar, boss. Solar po. Solar, pre, solar pre. Solar po, sa road. Road po, pre, road. Tapos sa kanan, pre. Road po. Roadside pa. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. All lang base. Good lang po. Sabi pag ako ng mga kuya. Okay na, tol. Wait lang po. Tara, red. Angat tayo, Lesi, boss. Angat, Lesi. Angat. Angat po, tol. Clashing dito pa, solar, pre. SG slide muna tayo. Slide muna. Slide lang muna, tol. Slide lang po muna. Low SG slide, tol. Low SG slide, tol. Pakal muna. O, tara, baba. Tara, enen. Solar na. Solar, boss. Solar po. Solar, boss. Tulak, solar. Ito, dakot ka na. So, ay, gago. May mid. Ang ina mo. Rapid, tapal mid. Mid po. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Walang base. Isang po. Mabulang. Lapit sa red. Tara, pasok. Tara, angat tayo, Lesi, pre. Angat. Solar, boss. Solar. Tawid na. Kahit may bumaba dyan, huwag kayo matakot. Tawid po. Tara, going enen, boss. Okay, enen po. Enen. Enen lang, boss. C4 road. Tulak C4 road, boss. Clashing dito. C4 road lang. Wala mag-overextend, ha. C4 road lang po. Wala mag-overextend. Pakal po muna lahat. Tara, pasok muna C5. Kaliwa muna C5 muna lahat. C5 boss. C5 po muna. C5. Makanig po. C5 po muna. C5. Makanig po, tol. C5. Ay, gago. Wala pala sa akin GL. C5 lang, pre. C5 lang po. C5 lang, boss. C5 lang. Tara, tayo, enen. Baba, enen. Try enen. Nasa sayo pala. Kaya enen lang po. Walang kuryente sila. Kaya hold lang. Dito lang, enen lang, boss. Wait lang po. Enen lang, boss. Enen lang. Dikit sa party. Wait lang po. Tingin likod C4, tol. Likod C4, tapa likod C4, pre. Tapa likod C4, pre. Tapa likod. Angatin nyo na, pre. Push na pataas. C4. Push na. Okay, pakala po. Pa C4, pre. Pa C4. Pa-will po. Likod na lang, pre. Yung mga bagong reso. Likod po. Pakal po ako mga bagong reso, pre. Likod nyo. Kaya pakal po. Ubus na. Tara, kita tayo, obal, pre. Kita obal. Angat kayo, taron. Will kuya boom. Angat kayo, pre. Kita tayo, obal. Kita obal. Angat na kayo. Kita obal, pre. Obal. Angat po. Ito pa si Say. Okay, obal po. Sana kayo, tol. Okay na, inalihan kami, okay na. Likod. Galing PLDT. Likod galing PLDT. Likod po. Tingin likod, pre. Galing PLDT. Likod. Sige, pakal, pre. FPS likod nyo, ha. May FPS sa likod, tol. Nawat. Okay, base. Okay, base po. Hindi kami sa C4, nalit kami.
Recover lang mo base, recover lang base. Pagka ganun mga tol, may buff o wala, gagalaw kayo. Kung naantay nyo pa atak, nakandihan kayo. Okay na. Tra blue. Tra babawal boss, obal. PSG B side tayo. Dili, PSG B side tol, PSG B side, susunod TD pre. PSG B side po, sige PSG B side po tol. O, isang peraso na lang yan, engineer. Ganyan lang po, hold lang po tol PS. PSG B side lang. Ano? Sisig. Harap nyo, FPS, obal, balik obal pre, balik obal, naunahan tol. Balik obal boss, balik obal tol, balik obal. Okay, will po, balik obal pre, balik obal mismo. Gitna. Okay, base. Base po. Hirap lang po, base. Hirap lang, hold lang. Sabi lang pag-gawa ka naman kuya. Base lang. Okay na kayo? Okay na. Sabi lang pag okay na. Tra blue. Obal pre, obal. Ito C5. C5 na kuya, C5 po. C5. Jet. C5 po agad. C5. Okay, C5 lang pre, C5 lang command ko. Kontra, babainin tol, babainin. Baba na inin. Ay, likod daw, notorous nga, notorous. Pag-double time ako pre. Boris lang. Pa-double time ako boss, para di kayo nakakat. Pa-double time po, may mga scamper naman kayo eh. C5 nga to, C5. O galing pa C4, tapal tayo Legion pre. Tapal po Legion, balik po hitter. Kailangan hitter pre, okay lumayo. Kaya pakil po. Ubos C5 pre, ubos C5 tol, ubos C5. O dito lang, C5 lang po. C5 lang, ready, galing C4 ha. Tapal butas pre ha. Tapal butas boss, tapal butas pre. Get C4 road, tulak tayo pa C4 road. C4 road po, harap nyo. Okay, base. Base po. Yeah, recover lang mo base, hold lang base. Sampo, sabi lang pag-gawa naman kuya. Hold lang po base. Base lang. Okay na? Tra blue. Tra pa C5 tol, C5 po, clashing dito C5, C6 pre, linis agad dito boss, linis po agad. Skill po agad, linis agad dito mga boss. Kaya pakil po, dulo grass. Tang inang yan. Grass po, ay likod nyo. Likod pa, galing ko si pre, likod, ay FPS pa rin pre. Balik po pinanggalingan, likod nyo, okay, base. Yung mga gamer tol, huwag kayo lumayo tol kung saan yung crashing area, doon lang kayo. Yeah, rap lang mo base. Hold lang base, rap, para pa image, 9 seconds pa yan. 5 seconds oh, kamatay ko lang. Ang tagal mo lagi, gago ka. Rereso ako eh. FPS icon flashing. Sisig. Okay na. Tra blue, baba muna, obal muna boss, makinig po, obal muna. Hindi susunod ah. Okay, obal lang pre, obal lang. Wait command, sa lang yan, kalma lang, obal lang. Uy, pakilo ko isang peraso lumalapit sa inyo, hindi nyo pinapansin, no? Pakil pre. O, galing PLDT na, kaliwa na, galing PLDT. Kaliwa po, galing PLDT. Kaliwa Left side pre, left side. Grass. Okay, ubos. Icon na lang pre, icon na lang po tol. Icon na lang boss, icon pa. Icon po sa grass. Grass. Okay, base. Ayaw totoo ng gunner yung mga Ebe. Yeah, base po. So, niya ka ba, Su? Okay, rap lang base ha. Sumusub-sub lang. Paano ako pa Indiana? Wala kasing kuryente man Indiana. Hirap lang base ha. Sabi paggawa na tol ha. Okay na kayo? Tara, red. Angat tayo Lesi boss. Okay, Lesi tol. Pag-angat agad boss. Pakil po agad tol. Pakil po agad. Yan, mag-road muna kayo. Hindi bababad kayo sa grass. O, diba? Ubos yung agad. O, solar na. Solar agad pre. O, tingin likod. Balik pinanggalingan. Notoro saman. Balik pinanggalingan boss. Balik pinanggalingan. Will po. Will. Pawil boss. Yung tubol na lang. Boom. Mag-reso ng reso. Will nyo muna. Boom. Para di kayo nagiging budal. Will nyo muna. Tsaka kayo mag-reso. Recover. Alternate po. Hindi yung puro reso lang. Gera pa po. Okay na. Trap. NN. NN po. Oval. Likod daw. Pero Lesi pre, Lesi. Wala, isa lang eh. Try NN. Oval. Oval daw, boss. Angat tayo, obal. Okay, oval po. Dito ka na pa yan. PSG base pre, PSG base.
PSG base, lapit mo talaga po. PSG base, pre. PSG base, pre. PSG base, PSG base. PSG base, kala mo ML to. Kalawa, pre. Kalawa. Sa Left balat side, left tayo, side, left side. pre. Left pa, pre. Left. Putang ano mo, ginagawa mong ML to, ah. Sa balat tayo, base. pre. Inang yan. Humihiwalay na nga ako. Tumalsik tuloy. Base mo, At anong reason mo, Coach? Panta ngayon. Kaya rap lang base, ha. Sarap lang base. Okay na. Tara, blue. Babagad, oval. Oval, peds, ha. Oval, ha. Yeah, oval po, PSG base side, tol. Linis po agad, PSG base side. PSG base side po, pakal po muna agad. O, kaliwa naman. Left side naman, boss. Kaliwa naman, boss. Kaliwa. Left nyo. Left po, hard left. Kaliwa, tol. Kaliwa. Okay, base. Okay, base po. Yeah, rep lang mo, base. Sabi lang pag-gawa ka na, tol, ha. Base lang po. Okay lang, base. Sabi pag kompleto na kayo, okay na. Tara, blue. Pawabal, boss. Pawabal agad. Oval po agad, pre. Oval na, tol. Oval. Tulak, oval, boss. Oval po. Push agad. Oval. PSG B-side. Hawak na to. Ubus na to. PSG B-side. PSG B-side na lang, tol. PSG B-side po. Will lang. Hitter po. Pakil po. Dulo na lang, pre. Dulo. Dulo side po, pre. Dulo side. O, gitna pa, tol. Gitna pa grass, pre. Grasa po, gitna pa grass, pre. Gitna. Grasa po, gitna, pre. Gitna. Pakil. Likod pa. Okay, base. Okay, boom. Base po. Kaya ate sila dito, gago. Recover lang mo, base. Sa portalan dyan. Tara, blue. Tara, bawal pa rin, boss. Oval. Preto tagad, buka. Pagpasok oval, buka, tol. PSG B-side muna, wag mo na lumayo at walang hitter masyado, kuya. Kaya pakil po, SG B-side. O, C5 naman, kiliwa naman po, galing C5. Galing C5. Likod pa. Meron pa likod, hawak pa ni Madam Sandy, oh. Kaliwa, pre, kaliwa. Left side po, palip. Likod pa. Likod nyo pa, kaya pa dyan, kuya, base na. Okay, base. Okay, base po. Recover base. Base lang. Sabi lang pag okay na mga boss, ha. Okay na kayo, okay na. Wait lang, forward lang base, pre. Tara, blue. Sampahin muna kayo, sampahin. Sampahin po, pa Q sa gate. Okay, sampahin Q sa gate, pre, ha. O, tara, baka ng oval, C6 muna. Pasok C6, pre, pasok muna C6 muna lahat. C6 muna, pre, C6 po muna lahat. Pasok po muna C6. Pasok C6, pre, pasok C6. C6 po. Pakil po. Huwag mag-jogging, pre. Pakil po C6, pre. Low po. Grass, pre, ang dami nyo pa dyan, pre. Grass po, pasok po kayo, tol. Pasok kayo, boss. Pasok kayo, butas dyan. Pasok po. Loob na lang. Papatulong po, loob, pre. Tulong na lang, grass. Kasi na yung nag-gago. Kaya pa dyan, kuya, base na. Kaya na mo kaya suhi. Kala pa kayo, tol, base na. Base na. Okay, base. Ikaw ba yun? Okay, base po. Sabi lang pag okay na mga kuya. Okay na kayo? Tapos na rin. Tara, red. Angat po, lesgy, kuya. Angat lesgy. Okay, dito lang po. So, arap lang sa... Ito, kanan. Galing TN, tol. Galing TN. Pakil agad, galing TN. Pakil po agad, galing TN, tol. Galing TN. Please. Uy, galing TN, pre. Hitter na lang. Hitter na lang sa road, pre. Hitter po sa road. Ano talaga ng feds? Hitter, pre. Hitter. Hitter po sa road, pre. Hitter po sa road. O, grass. Hitter lang kailangan ko, boss. Hitter lang po, tol. Hitter lang po. Gunner, tsaka brawler kami. Pakil po. Road. Road na lang po, icon, pre. Road po. Okay, base. Ay, panalo pa ata kayo, tol. Kaya paano nga, pwede kayo mag-grade, pre. Pwede kayo mag-grade, boss. Pwede kayo mag-grade, tol. Pwede mag-grade. Pakil po agad. Pakil agad, pakil naman ako, gab. Puta, parang di sayang, pre. Pakil po. Hitter lang kailangan ko, mga boss. O, likod pa. Kartes naman po, likod. Kartes po, likod. Balik po, pinanggalingan. Likod. Okay, base. Isang party na lang yun, fight yung pagod na patay. Yeah, base po.
Kung tayo mag-reso, ano tol? Wala naman tayong event eh. Okay, basean po ah. Wala na na-resto na ako. Okay, basean po. Huwag ka na mag-reso, madam. Okay, rap lang base. Hype ka. Hindi nga, mamatay lang namin ha. Oo, tol. Base. Kala ko may FS tayo eh. Kaya napapunta ako. Hold lang base. Recover lang. Okay na lahat. Okay na. Tara, red. Tara, tayo, sigad, angat mga boss. At pakil, rekta, solar ah. Solar, kanan agad, road. Solar road. Yung may gamit ng dato, road tayo, road. Road po. Nag-miss lang yung skill nyo dyan, pre. Engineer. Hindi po yan ang tutok, pre. Road po lagi, road. Road po, road. Sayang, isang skill lang tatama doon, tol. Okay, base. Nasa fence kayo. Hindi nyo kailangan magtago sa ganun. Kaya po, base. Base. Okay, recover lang po. Sabi lang pag okay ng mga tol, ah. Okay na kayo. Tara, blue. Obal, pre, obal po. Sige, obal, pre, pakil, obal po, tol. Maraming obal, pre. Okay, pakil muna obal, pre. Okay, Q-sigit pa, tol. Q-sigit na lang po. Pakil ako. Ba't kayo lumalapit? Automatic. Range kayo. O, reba po, agad. Benga, Recover po. Okay na. Tara, ba tayo solar, pre. Baba tayo solar. Okay. Solar po. Ito, tol. Going NN, boss. Going NN. Kaya pakil po NN, tol. Penen. Kaya tulak po penen, boss. Penen. NN po. Tulak po NN. Road. Road po. Kanan, boss. Kanan. Road na lang. Roadside pa rin po. Right po. Tutok sa kaliwa sa grass. Tutok sa kaliwa sa grass. Tutok sa grass. Kaliwa. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Okay, base lang. Wala lang po, base. Sabi lang pag okay na mga kuya, base lang po ah. Benga kaya, so, red. Boom. Okay na? Okay na. Tara, red. Tara, angat lesi, boss. Angat lesi. Kaya penen. Enen pa. Tulak enen, pre. Road. Kuha road, boss. Road. Ay, puta naman. May likod, pre. Likod daw. Tingin likod. May yellow badge. Likod, pre. Likod. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo base. Wag lang mo base. Okay na tol, okay na. Ano? Tara, red. Angat po tayo, lazy mga kuya. Lazy po. Tara pa, solar. Solar, makapal dito ah. Solar penen, boss. Solar penen po. Tulak pagad, penen. Gay push agad, tol. Push pagad, tulak agad, boss. Agad. Pasag na to, pre. Pasag na. Gay pakibos. O, likod dahil. Galing solar. Tingin likod ng polo. Lazy na. Likod, lesgi. Likod. Okay, base. Kapoy. Lala naman ng EPS na yun. Base po. Recover lang mo base. Hold lang base. Lang. Recover lang po. Sabi lang pag okay na mga kuya. Okay na lahat. Tara, red. Tara, angat tayo lazy, boss. Remage ka ka, boom. Angat lazy. Angat. Solar. Okay. Solar po. Okay, spread out pa. Tara, NN. Sabi Sa NN, boss. Okay, NN po. Pakil na po agad ako. Okay, tulak po hanggang generator tayo. Ay, long muna. Salong muna, boss. Salong. Going mid po muna. Salong po, going mid muna, pre. Going mid muna. Salong. Going mid po muna. Salong po. Pakil. Okay, pakil po. Going mid, pre. Likod po. Balik NN. Balik NN, boss. Balik NN. Tara, generator na po. Generator na. Sige, generator na po. Bago kayo maipit. Tol. Okay, generator. Tulak generator, tol. Generator. Okay, push po dyan. Low hydro. Paloy na lang, boss. Paloy. Ibusin mo. Ano lang. Okay, paloy. Okay, pakil. Utang na mo. Talo ka sa nakakat skill. Gago. Tangin na mo, nakakat skill. Nakatira, gago. Okay, base.
Yeah, base po. Panis ka ito, ball. Yan, recover lang mo, base. Ano pa cut skill niya? Sabi lang pag okay na, kuya. Ako na lahat. O, tara, red. Mga tayo, Leslie, boss, Leslie. Labas tayo mid. Panok lane tayo. Okay, nok lane lang po, tol, nok lane lang. Okay, stop ko dyan, ha. Nok lane lang. C4. Okay, tulak yan, C4, boss. C4 pre, C4. Okay, abante C4, boss. Abante pa po C4, pre. Abante pa C4, tol. Abante pa C4, pre. Okay, tulak C4, boss. Tulak po C4. C4, pre, C4 po. Likod pa, C4 road, grass. Grass po, bala tayo nok. Atras tayo po nok, pre. Gito, nok. Push nyo agad, tol. Icon lang to, pre. Push nyo agad. Ito, takot ko na, oh. Pakikilak pa. Nice. Anong gusto ko sa'yo? Ba't ka naman lumapit? Pakil, pre. Pakil mo. Ba't ka lumapit? Pakil, pre. Pakil. Pakil po. Road na lang. Dito sa yung JM sa likod, pre. O, lead yung palikod. Putang na mo, natuwa na ako sa'yo. Hayop ka, eh. Bakit Binati mo kasi. kumapit? CD, madam. Grass pa, pre. Grass. Give mo si mo, Jamari. Ito, grass. Into ball. Ay, likod. Ares, yung likod. Okay, peace. Gago pagka Ang ina ni GG. Alam mo, Payats. pinamayan yung kalaban eh. Gago nga, pre-hit na siya ron, eh. Nakita mo, kuya, sa live mo. Oo. Tong inang pinasok. CD nag-PLD siya. Miso. Pag ganun pre-hit na pes, huwag ka na nag-left click na lakad. Right click na ng right click. Hirap lang mo, base. Okay na. Trablo tayo, blue. Trap, panok. Okay, panok po. Ito daw, C6. Grass. Ito, C5, tol. C5. Putang, ano mo nag-miss. C5 lang, pre. Kalma. C5 lang po. Huwag yung lumabas ng C4 road. C5 lang, tol. C5 lang po. C5 lang, ha. C5 lang po. Wait lang po. Tama tayo, Legion, pre, ha. Tapal Legion. Galing C4, ha. Lapit, boss. Lapit, boss. Tapal tayo, Legion, pre. Lapit, tapal Legion, pre. Tapal sa Legion, tapal sa Legion. Okay, pakil. Way pagod. Okay, pakil po. Magaling C4 road pa. Tapal tayo, C4 road G2. Tapal C4 road G2. Tapal C4 road G2. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Sampo. Sabi lang pag-okay ng mga boss, ha. Ulam, base. Okay na lahat, Tara, blue. Tara, panok, boss. Panok. Okay, panok po. Panok, boss. Ito, C4 road. Tapal tayo C4 road, boss. Tapal pa C4 road. Tapal C4 road, pre. C4 road. Okay, labas. Labas C4. Ay, likod. May lock, pre. Likod. Sige, naawat, likod, pre. Naawat, likod. Likod po. Naawat, boss. Naawat pa, likod, tol. Naawat, likod. Okay, pakal po ako, likod. Ginaawat, tubusin mo, Jom. Okay, likod pa. Meron pa gitna. Galing dito. Okay, base. Base po. Okay, recover lang mo, base. Yes, man. Lang po. Babulan po. Okay na, boss. Tara, blue. Tara, to Q sa gate, pre. Panok, boss. Panok, pre. Kuha TD, ha. Panok, tol. Kaya hanggang G1 sila, tol. Gaya, pakil, boss. Pakil, tol. Pakil, pre. Wala na, panok na. G1. G1 po. Tapal G1, pre. Tapal G1, boss. Tapal po G1, pre. Kaya tulak po agad pa C4 road. Labas sa C4 road. C4 road. C4 grass. Dito sa C4 grass. Please. O, tara, baba Enen. Bapalit ka ba? Enen po. Going mid, ha. Mid, pre. Tara, mid. Kaya buso mo, Jomari. Mid po. Kalma muna. Wala pa. Go na mid, pre. Mid, pre. Kaya push pa. Ubos kita, tol. Kita po. Kaliwa. Kaya pa-preet po. O, kaliwa pa. Hydro din naman. Hydro. Galing hydro side. Left side down po. Galing hydro. Left side po. Galing hydro. Hard left. Pale. Okay, base. Sorry, wala ka tayong equal kasi. Kalimutan ko na sa Aseo pala. Kaya rap lang tayo, base. Ako ba, kamatay. Okay, base mo. Base. Sabi lang pag okay na. Kasi yun na Archer. Kaya rap lang po, base. Cover lang po. Okay na, ha? Tara, red po. Red. Ang tayo Lesi, boss. Loresi. PSG road lang po, ha. Road lang, mga boss, ha.
Hold lang po. Tara, going mid, going mid. Mid po, mid po. Kanan, kanan na. Hydro. Harap nyo lang po, boss. Harap nyo, hydro. Harap nyo, boss, hydro. Harap nyo, boss, hydro. Kaya pakil po. Okay, diretso palo, hydro, boss. Diretso pa palo, hydro. Ay, likod daw, Legion. May Legion. May Legion daw po, likod, pre. Legion daw po, likod. May likod daw po, Legion. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo base. Hold lang base. Ulam mo base, abol lang base. Sabi lang pag okay na tol. 3 seconds. Okay na. Sampo base, sampo. Okay na, tara, red. Ang tayo LSD, boss. Going tulay muna, Makinig pa muna, going tulay, pre. Okay, going tulay tol. Okay, pag going tulay lang po ha. O, tara, ba tayo LSD, bana, going mid, boss. Going mid. Tapos kaliwa po, no clean. Kaliwa, boss, no clean. Makinig sa akin. Kaliwa po, no clean. Ito, pa-hydro rin na po. No clean. Push siya po. No clean po. Pakipush. No clean, boss. Pakipush po, no clean. Kaya ano, takot ikuitas. Kaya pakil po. Kanan pa. Kaliwa na lang po, galing inin. Left side po, galing inin. Left pa. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Hold lang base. Sabi lang pag okay na mga kuya. Okay na? Okay. Tra blue. Tra obal muna tol, makinig sa akin, susunod Notorious. Obal muna pre. Obal muna. Makinig sa akin, susunod Notorious pre. O tapat naman tayo likod Notorious pre. Pakal muna Notorious pre. Pakal muna. O wait lang po, obal lang pre. O galing C5 tol, Tapat tayo, galing C5 butas. Ito C6 tol, hawak ko na, galing C6. Sige, hawak na namin ni Madam pre. Kaya pakil. Pakilinis pagad yung rat ko na lang sa dulo. Okay, harap na. MTD na lang. Reso, kahit di ka pa. Harap po, Recity. Tara ba tayo bypass pre, bababypass going NN. Okay, NN boss. NN na po agad. NN tol, NN. NN. Mga nasunod lang yan. Okay, NN tol. Likod na po solar pre, likod na solar tol. Likod na solar. Likod. Din po likod solar pre. Pakil po. Okay, pakil po galing solar pre. Likod po. Okay, pakil yung Gina na lang, yung Gina. Reso po. Reso po. Ito pa yung EA pre. Oh, rabap na. Ito pa tol, meron pa tol yung Elia. Naawat yan. Tsaka yung barcode tol. Ginawat ko yan tol. Naawat yan dalawa. I-recover po. Hold lang po. Ito pa galing ng SG. Galing SG. Ito natakot ko na tol. Galing SG. Pakal ako Joms. Pakil. O, meron pa tol. Nababa pa. Ginawat. Rabap na po. Solar lang po. Okay na. Try. NN na po. NN boss. NN na. Sige, NN na po. Tulak pa dyan, boss. Pa dyan. Abante pa dyan, pre. Abante na pa dyan. Generator. Road. Generator road. Kisakit po generator road. O, tingin likod NN. Tingin naman po likod NN. Balik po likod NN. Ubos Joms. Likod NN. Likod. Okay, push NN. Road pa rin. Pa-road. Okay, base. Gago, naka-20 ka agad dun ah. Okay, base po. Sayang, wala si Otis. Okay, recover lang base. Hold lang base. Ang pasabi na pag okay na mga kuya. Okay na kayo? Upper hydro, labas. Upper hydro po. Nakadaan lang. O, tara, baba. Painin. Nag-solar na. Ano total, pakal mo na tong Shelby, boss. Balik generator. Minababa tol. Tapal tayo likod pre generator. Tapal tayo likod generator, boss. Tapal likod generator. Tapal pa likod generator, pre. Tapal likod generator. Kaya pakil po. Tapal likod generator. Pakil. Pakil po. Road. Roadside pa. Okay, base. Base po. Okay, recover lang base. Hold lang base ha. Rampa yung siyang okay na. Upper hydro po. Okay, upper hydro po. Ito, Notorious pre. Upper hydro. Baba tayo pa NN. Baba na tagit pa dyan.
Babagad pa yan, pre. Babagad pa yan. Babagad pa yan. Babagad pa yan. Sige, babagad pa yan, boss. Babagad pa generator. Babagad pa generator. Babapugad pa generator. Babapugad pa generator. Babagad pa generator. O, going in na. Going in. Reso po. Reso kahit tiga party. Tara, enen. Enen lang po. Katay. Sipo road. Sipo road, boss. Sipo road po ito. Pasipor grass. Sipo road. Pasok agad. Okay, pasok po agad sipor grass. Pasok po sipor grass. Sipor grass po. Sipor grass na po. Sipor grass. Grass pa. Gilig nyo. Pag iwan side, okay, base. Okay, base po. Cover lang base. All lang base. Base na mo, base. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. All lang base. Okay na. Sila. Patrablo tayo, blue. Tara, panok, boss. Panok. Yeah, flashing na yung video. Ay, server. Okay, panok. Ito, Sipo road, boss. Sipo road. Pasok tayo, grass, pasok grass, tol. Pasok grass, pre. Pasok grass. Eh, grass po. Grass, tol, grass na, gaw. Grass po. Kaliwa na lang po, pag-iwan side, oh. Kapapatin na po, pag-iwan side. Kaliwa. Pag-iwan side na po, left side. Okay, pakibos. Panalo. Okay, pakibos po. Meron pa, tol. Patras kay C5. Likod nyo, Notorious. Likod nyo po, Notorious. Likod. Tapal palikod. Kaya pa dyan, Kuya Joms. Base na. Panalo pa kami. Agad lobby ka dyan, ah. Pumapalag pa kami dito. Sige, sa tao, base na. Rebap. Okay na. Tara, blue. C5 kita, mga kuya. Iwan mo ko kuya, boom. Nag, sayang. Sige, C5 po kita. C5 po. Okay, C5 lang. Hold lang po, C5. Hold lang. I-recover lang po. Okay na, mga boss. Tara, patay C4 grass. Okay, C4 grass po. C4 grass po. Pabakal ito, mga kuya. Okay, diretso pabakal ito. Pabakal lang finish. Bakal pa ng finish. Kaya bante. Sagad po hanggang kulungang side pa kaliwa. Kulungang side kaliwa, boss. Kulungang side kaliwa. Left side po, kulungang side kaliwa, boss. Road. Kaya pa kala ko road, boss. Road. Ba't nag-miss ka ron, gaw? Road. Kita rin na. Road po. Visual. Okay, base. Nag-miss nga sa extreme pag natira ka. Ay, tita. Hirap lang base, ha. Hirap lang base. Sabi lang pag okay na. Eto, cut nyo tolo, pabakal, oh. Cut nyo, boss, pabakal. Cutting, cut. Pakat pa, boss. Pakat pa, tol. Pakat. Oh, balik base agad. Dalihan nyo, may PS. Balik pa agad base, pre. May PS. Balik agad. Balik agad base. Fights, pinapabalik na fights, di ba? Sabi ko sa kanya. Tang ina. Ha? Ina talaga. Lubas na. Sige, Okay nang ina. Putang ina talaga, parang kinder yung kausap. Ako maliligo. Payad. Blue. Tara, panok. Tang ina, nagbalikan na lahat, tumabante ka pa rin. Natin Ito, pre, usapan eh. panok, kaya pakalagad, boss, pakalagad, pre, pakalagad, po, linis, pre, linis po, sampahin sa down, tol, sampahin, tol, sampahin, kaya rebap po, okay na, try, giwan, Likod niya, tubol. likod daw to ball, likod, sige, nawat, boss, nawat na, boss, kaya pakil po, tara ba tayo, giwan, G1. Baba na pala. Paano? Penin. Enin lang, boss. Kalma. Okay, kalma. Stop po muna. Okay, enin lang po. Hold lang po. Enin, pre. Okay nyo muna yung urn niya, pre. Tinikula yung urn niya. Sarin nyo muna, pre. Hirap lang po. Enin lang, boss, ha. Wait lang po. Enin lang, boss. Enin lang. Nasa mid na kayo, eh. Kalma tutoy, pre. O, tara, blue lane lang, pre. Blue lane lang. O, tara, go na pa tower. Patore. Hit po agad, pre. Patore. Push tower. Pakil po. Nice. Brano, 200. GG.